Ajawui khamataiya paobing. Khukok Katamnao Longna One Day Education Seminar cum Literary Program aya Phungyar Town Hall li rungmihaira. Tangkhul wungramli seimao ngayaoda khaleiwui vang silui sei makatatpaimara kachi Tangkhul Naga Longna aya chichimihaira. Tangkhul Naga Zingtun Longphang Ngachashing Longshim rākhara tarik 13 thang kazipra. Leikhayang ngathor, aja pao Ringphawon Zimik ina pāmidalei. Aja pao maisa eina nganāngarumsa. Khukok Katamnao Longna One Day Education Seminar cum Literary Program aya Phungyar Town Hall li rungmihaira. Guiding Aim kachi hina tuikui sāda, ranye chi Phungyar Town Hall li sāda Phungyar Block li khalei Primary School 11na sharuk khuiya. Shingma Ningshen eina Middleson Raikhanna ranye chiwui resource person sāmiya. Middleson Raikhanna katamnaobingli lāsak maramli tamchitheimida gospel, love song, haola hikathāthā katongali music hina khamataiya akha sāda tamchitheiya. Ojābingna katamnaoli kathāda chichimira, katamnaoli kathāda ngazekra kachi maramli hāngchitheihaira. Phungyar Higher Secondary School, Tribal People Training School kala Rising Model School wui principal bing eina TKS President Rising na ranye chili vāzanga. Zingsho Katamnao Long President na ranye chili kashi tuimida COVID mimao hina school mathāda makākhara hi phaninglaga wukhananglāka kachi hānga. Kala chiwui worshim ojābingna online, offline note milaga class khuimida khaleiwui vang ningkashi phongshoka. Kala katamnaobingna lairik mathāda tamkhuida yur reisang khavai sālu kachila ZKL President china hāngsanga. Khukok Katamnao Longna hikathā program khuikakā hi aruihon kannālāk kahai akhalākna. Kala Khukok Katamnao Longna local CSOs li ngashikda Phungyar Boys Hostel, Girls Hostel kala bazar mathālāk eina yangsangmida khaleiwui vang ningshiya da Tangkhul Mayar Ngala Long wui President Somatai Machinaona ranye chili kasatsanga. Ranye chili zangra da langchin sāhai kasā kaikha Mapithel Dam Affected Headman, Chiefs and Elders Organization na bandh kasāwui vang mavāpaithuwa. Chili HAC Chairman MLA Leishiyo Keishing, Phungyar SDO KG Taikong, former ADC Vice Chairman M Isaac kala resource person Thanchok Ningshen athumbingna bandh sāda chili mavāzangrarthuwa da hānga. Khukok Katamnao Longna One Day Education Seminar cum Literary Program kasā chili quiz, lāsem, essay kala drawing ngahānla khuikāya. Quiz li Tusom Primary School na kharei, Tribal People Training School Phungyar na kakhane, kala Loshing Primary School na kakathuma sāda maikhayā samphanga. Lāsem Grade B, Class 4 to Class 5 ngahānli Alang Primary School wui Pheireihor Ningshen na kharei, Tribal People Training School wui Phungyar Yerleichon na kakhane kala Alang Primary School wui Ablaus Ningshen na kakathumali zanga. Essay ngahānli Ramsophung Primary School wui Sonyo Awungshi na kharei, Loshing Primary School wui Amungla Ningshen na kakhane kala Tribal People Training School wui Kataongam Asara na kakathumali zanga. Drawing ngahānli Loshing Primary School wui Ringmeiso Soro na kharei, Tribal People Training School wui Yerchuiso Ningshen na kakhane, kala Tribal People Training School wui Kataongam Asara na kakathumali zangda athumna maikhayā samphanghaira. Tangkhul wungramli seimao ngayaoda khaleiwui vang silui sei makatatpaimara kachi Tangkhul Naga Longna aya chichimihaira. Hāngda khalei tuitak hi aya Tangkhul Naga Longna mikashokna. Kala Tangkhul Naga Longwui shong eina chichi khami marāranglakha eina tangda seisā siluisā makatatpailākmara da hānghaira. Ukhrul District li seimao zatda khalei shāda yarui matailāk eina shikai kakaibing ning khariklāk haira. Khi kazāt khala horzak matheiranga kha ajawui seimao kharā hili New Tusom eina Wahong khuli silui 50 shikha thihaira da hānga. Pao samphangda khalei athishurda Wahongli achahon ngayā eina tangda hi sei makada chiko thihaira. Athumwui shikai katei tarākhala kazāda lei da hānga. Taida khalei shikeibing kankhui khavai Veterinary eina Animal Husbandry Department na khikha sāminikhala shimān kahaiwui vang state sorkarna compensate masāminikhala kaji shikei kakeinaobing ningkharikda leida hānga. Hāngda khalei hi New Tusom li rimeikapta theikhuiya da hānga. Seibing chi mathiranglakha phasā ngazanlāk eina rāya da hānga. Maram chi phāshokkhui khavai State Veterinary eina Animal Husbandry Department na Tuesday shokthang New Tusom li sample vākhuihaira da hānga. Maram hi Raphei Katamnao Saklong eina Northern Raphei Students Union nala ningkakharik phongshok haira. Achahon Phungreitang Ukhrul Press Conference kasāli RKL President Somipam Vashum eina Northern Raphei Students Union wui President Joy Horam na kahāng athishurda hāngkahai sei 50 thikahai chi Asiatic breed na. Shikei akhamanglala kakeinaobingwui vang kashimān kahaka ngasāya da Veterinary eina Animal Husbandry Department na mathāda yangsangmi khavaila long khani china ngakao haira. Vashum eina Horam na kahāng athishurda ani khani vahongnao kaikhali ngasoda Veterinary Department Ukhrulli vaccine wui vang vāya, kha vaccine maleisāmana da hānga. Shakei kakeinaobingna darkar kasā training mikhavaila awareness campaign la vaccine atam chāda kapmi sāmikhavai concern department na yangsangmiranu. Kala ajawui kazāt hila thakda yangsangmida sākapai sāmiranu kajila hānghaira. Tusomli shakeiwui vang vaccination haophok haira da hānga. Tangkhul Naga Zingtung Longphang ngachāshing Longshim rākhara tarik 13 thang kazipra. Longshim hi COVID-19 mimaona maram sāda ngasonrāhai kasāna. Longshim chi Tangkhul Naga Zingtung Longphang office li pamra, atamna ngathor pung 11. Mingchan pung 10 li haophokra, hāngda khalei tarik 13 thang kazipki kaji Tangkhul Naga Zingtung Longphang ngachāshing Longshimli headman, chairman, minganing saikorana atam chāda rāzangmikhavai Tangkhul Naga Zingtung Longphangwui Speaker H.W. Samson na saklāk eina ngahotda lei. Longshimwui vang agenda sangkhangaibingna rākhara tarik 10 eina tangda Tangkhul Naga Zingtung Longphang office li misangpaira. BJP National President JP Nadda Manipur li akhama ungkida leida lei. Nadda khaung hili BJP wui ngarān ngaye ngasan khavai mang maningla political party khangateiwui MLA bing eina assembly constituency ngateiteidawui intending candidate binglila samphangra da hānga. Rākhara 12 Manipur Legislative Assembly elections hiliva majority samphanglaga aruihonwui coalition sorkar mathāla BJP mangna sorkar semkhavai ringda khaleina da hānga. BJP Manipur Pradesh wui kathāna N Nimbus na kahāng athishurda Nadda na Manipur li ungki kaji hi khamataiya maram khaniwui vangna. Kharei sāda ana state kachidawui BJP kathānabingli samphangzatda khalei kasāna. Kakhaneli rākhara assembly election wui vang BJP wui ngarān ngaye kala policies ngasanrum khavaiwui vangna. JP Nadda na khaung hili BJP wui tuisingabing core committee meeting pamra, Chief Minister Biren, BJP State President na kazip chili zangra da Nimbus na hānga. Political party khangateiwui MLA bing BJP wui candidate sākada khaleibing kala BJP ticket ningchāngda khalei mibing chila party member sāda khuikasang, makhuikasang core committee china ngasanra da Nimbus na hānga. Kha MLA bing chiwui ming Nimbus na mahāngmana. JP Nadda na BJP state office eina district kathumli semkahai party wui office la tharkat kāmira da hānga. JP Nadda Manipur li akhama eina khanaothang ungpamki kachina. BJP National President ungki kachiwui ringkaphā hongchingching leida khalei state unit nala phongshok haira. JP Nadda na Manipur li hithāda official visit khaung hi BJP wui vang state kachidawui richumnaobing ngaraichāya. Kala saikorali ngaraichāda leishi khayāshida sāya kaji chitheiya da BJP Manipur Co-in-charge Department of Political Programs and Meeting Michael Shaiza na Ukhrul Times wui paoli hānga. Okathuiwui hakmeithui kaji political party hi michang mikhai akhala masāmana da Shaiza na hāngsanga. Tarik 3 thang Lakhimpur Kheri, Uttar Pradesh li lui khavānao mati kāda sākathatwui case Supreme Court judge zangda yangsangmilu da Manipur Pradesh Congress Committee na pohaira. MPCC spokesperson Ningombam Bhupenda Meiteina kahāng athishurda Manipurli makhamayā phongshokda chingri eina Congress na protest kasāli BJP sorkarna tandi eina kala ainli matung makānlaga khamhaowa da Bhupenda Meiteina hānga. Hāngda khalei hi Sunday mathang Lakhimpur Kherili Union Minister Ajay Mishra eina Deputy Chief Minister Keshav Maurya kharāli makhamayā phongshokda lui khavānaobing kazipda protest sākasāna. Lui khavānaobing china kahāng thākha, road khamarat minister khani chiwui convoy garina protest kasābingli rātak kasang eina haokaphokna. Lui khavānaobingna kachāng tharākada farm laws kathum sorkarna kasemli makhamayā phongshokda rākahaiwui otshot akhana. Uttar Pradesh wui otshot chili mi chishatkada thikahaina. Otshot chili kasang minister akhana kahāng thākha protest kasānaobing china athumwui garili ngalungkui thamtarailaga gari akha kaphalatli protest kasānao khani chili kathina. BJP ot kasānao kathum kala gari kathāowa chili protest kasā kaikhana shaothat kahaina da minister china kahāng Press Trust of India wui paoli samphanga. Prime Minister Narendra Modi Lucknow li Azadi Ka Amrit Mahotsav wui vang zatsāda Lakhimpur Kheri wui otshot chili matheimila khak mihaira kachi hāngda Lakhimpur Kheri wui lui khavānaobingwui khanwui vanga constitutional li ngākkhami maleimala kachi MPCC spokesperson china khangahān sāya. BJP Prime Minister Modi wui sorkar kala UP Chief Minister Yogi na maram hili kasāina kapam kahai hina BJP wui kachangkhat machu chitheiya da ana hānga. BJP sorkar Prime Minister Modi wui azingli land acquisition law sāshimān khavai sālaga lui khavānaobingwui vang makaphā farm bill kathum haikhavai sakchangda sādalei kachi hila spokesperson china hāngsanga. Nagaland wui All India Congress Committee in charge Dr. Ajoy Kumar na Nagaland wui sorkarli khetda Nagaland wui richumnao ringphāmeikharda ringranna kachi hānghaira. Group ngateiteidana tax kala pheisā kapo hina Nagaland wui richumnaobingli chotngasaka kachi hāngda sorkar akha, ain akha, tax akha da leiphalungra kachi hi Congress na poda khaleina da Dr. Kumar na hāngsanga. Kha aruihonwui Neiphiu Rio na kathān Nagaland sorkar hiva pheisā kazā India li zakshimeikap kachi sorkar akha sāda leiya kachi hi NITI Aayog rebore na chitheiya da Dr. Kumar na hānga. Narendra Modi na kathān BJP sorkar hiva ngashan dharma ngateiteida leingasak khangai party sorkar maningmana da Kumar na hāngsangda Nagaland hi BJP sorkarna sākazam miki jihaira da hānga. Nagaland wui richumnaobingnala miyanli shokta khalei khamashung chi machutkhuilu kaji hāngda Indian National Congress eina Nagaland Congress wui richumnaobingwui vang ngararvāra vāra kala mibingnala khamashung theikhui khavai tamchithei vāra da Nagaland wui All India Congress Committee in charge Dr. Ajoy Kumar na hāngsanga. Zingkumawui Assembly polls wui vang Manipur li Shiv Sena na candidate 12 zangngasakra da leidalei. Shiv Sena hina Manipur Democratic Alliance wui constituent member akhana. Candidate 12 wui amingbing chi Mumbai li mivālaga party wui kathānabingna tuitak tāra, kala election wui ngarān ngayela athumli ngasanvāra da Manipur Unit Shiv Sena President eina MDA Convener M Tombi Singh na hānga. Shiv Sena State wui member shini Maharashtra Chief Minister, Party President Uddhav Thackeray, MP Anil Desai, kala party wui kathānabingli samphangra da Tombi na hānga. Shiv Sena wui candidate 12 chi tharāna Tampakli, kala khanina Kaphung District wuina da hānga. Tangkhul tui tamkhuida mashungmei vāshungmei shichinsa da Avaram Tui kaho website akha haophok haira. Avaram Tui hi rida Instagram page akha sāda haokaphokna. Kala thangthang Tangkhul tui yaruili tamchitheimida lei. Ava Ramtuiwui ningrin ashiwui website li hithāda kapihaida lei. Awo ayina naothotli yarta khamaronwui ngachaili tui hi sakmataimeikap kachiya lan akhana. Khareli ithumli ava avā kala awo ayina lumlāk eina meiphungli kala piura kachi atamli khararchan hiya hāngkachithei phaningungda leishishun kala ning mayunglāka. Aja khawon kashong tarākha ithumwui tui, Tangkhul tui makashā, mamatui kathei kala makapi kathei tarākha leilākda lei. Ima tui eina khararchan kasā, hāngkachithei kala tamkachitheili khi chonlo, ngararik kala tharzā eina hāngkashap mang maningla tamkakhuila tamkhuipaimei ngarok papama. Iram tui phākhari eina ngashida chikat kakā kachi hi ithumwui kakahaona kala hiwui ningrin eina Ava Ramtui hi haokaphokna da hānga. Aruihon Ava Ramtuina Tangkhulwui A, A, V kazang keyboard semkhavai hotnada lei. Chiwui vang ashina crowdfunding la sāda lei. Yaruina website kala ashiwui Instagram page li yaovāda Tangkhul tui shāngkasang samphanglākra da shitsanga. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrul District li COVID positive mi mati samphangluihaira. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphangkahai hi ayāwui mati chi zangda 1734 kashunghaira da hānga. Latluida ajawui khamataiya paobing nganāngarumluishitsa. Khukok Katamnao Longna One Day Education Seminar cum Literary Program aya Phungyar Town Hall li rungmihaira. Tangkhul wungramli seimao ngayaoda khaleiwui vang silui sei makatatpaimara kachi Tangkhul Naga Longna aya chizumihaira. Tangkhul Naga Zingtun Longphang Ngachashing Longshim rākhara tarik 13 thang kazipra. Ajawui pao hina ngachanghaira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.